Disampaikan pula kepada para pengguna jasa pelayaran Pelni bahwa barang yang diizinkan untuk dibawa yang free atau bebas adalah 40 kilogram.